Mudzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 29 April mchaka cha 2024. Lolemba la mulungu la 5 munyengo ya Pasaka. Ndipo mawu amene tikuwerenga lero mawu yamba kuchokera m'buku la Ntchito za Apostoli mutu 14 ndime 5 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Pemphero Nkhoma wa Montfort Media Choir kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Uthenga wathu wabwino monga adalembera Yohane Woyera mutu 14 ndime 21 mpaka na 26. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki, achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti musiye zinthu zachabezi ndi kutsata Mulungu wamoyo. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pamenepo anthu akunja ndi Ayuda pamodzi ndi akulu awo adatsimikiza zowazunza ndi kuwaponya miyala. Atumwi aja atamva zimenezi adathawira ku Listara ndi ku Deribe, mizinda ya ku Likaoniya, ndiponso ku dziko lozungulira mizindayo. Kumenekonso adayamba kulalika uthenga wabwino. Ku Listara kunali munthu wina wopunduka miyendo amene ankangokhala pansi. Adabadwa wolumala ndipo chikhalire chake sadayende. Iyeyo ankamvetsera pamene Paulo ankalankhula. Paulo adampenyetsetsa ndipo ataona kuti munthuyo ali ndi chikhulupiriro choti nkuchira, adanena mokweza mawu kuti, "Wongola miyendo yako, imirira." Pomwepo munthuyo adadzambatuka nkuyamba kuyenda. Pamene anthu onse aja adaona zimene Paulo adachita, adafuwula m'Chilikaoniya kuti, "Yatitsikira milungu yaoneka ngati anthu." Motero Barnabasi adamutcha Zeusi ndipo Paulo adamutcha Hermesi, chifukwa ndiye ankatsogola polankhula. Mnyumba yopembedzeramo Zeusiyo inali kunja pafupi ndi mzindawo. Tsono wamsembe wake adabwera kuzipata atatenga ng'ombe zovekedwa maluwa m'khosi. Koma pamene atumwi aja, Barnabasi ndi Paulo, adamva zimenezi, adang'amba zovala zawo nathamangira pakati pa anthuwo. Adalankhula mokweza mawu kuti, "Anthuni, bwanji mukuchita zimenezi? Ifenso ndife anthu monga inu nomwe. Tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti musiye zinthu zachabezi ndi kutsata Mulungu wamoyo, amene adalenga thambo, dziko lapansi, nyanja ndi zonse zili m'menemo.
Kale iye adalekerera anthu a mitundu yonse kuti azitsata njira zawo. Komabe sankaleka kudzichitira umboni mwa zabwino zimene amachita. Kuchokera kumwamba amakupatsani mvula ndi nyengo za zipatso, amakupatsani zakudya ndi zina zambiri zodzaza mitima yanu ndi chimwemwe. Ngakhale ndi mawu amenewa adavutika kuwaletsa anthu aja kuti asawaphere msembe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Tili pamutu 14 kuyambira ndime 21 mpaka na 26. Pa nthawi yomweyo Yesu adawauza ophunzira ake kuti, munthu amene alandira malamulo anga nawatsata ndiye amandikonda. Ndipo amene andikonda ine, Atate anga adzamukonda. Inenso ndidzamukonda munthuyo, ndipo ndidzadzionetsa kwa iye. Yudasi, osati Iskariote uja ayi, adamufunsa kuti, Ambuye, zatani kuti muziti mudzadzionetsa kwa ife, koma osati kwa anthu onse? Yesu adati, ngati munthu andikonda, adzatsata zimene ndanena ine. Atate anga adzamukonda, ndipo ife tidzabwera nkukhazikika mwa iye. Munthu amene sandikonda satsata zimene ndanena ine. Mawu amene mulikumva awa si anga athu ayi, koma ndi a Atate amene adandituma. Zimene zindakuwuzani ndikadali nanu, koma Nkhoswe ija, Mzimu Woyera, amene Atate adzamtuma mu dzina langa, ndiye adzakuphunzitseni zonse, ndipo adzakukumbutsani zonse zimene ndakuwuzani. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Pali okondeka, panopa pamene tamva mawu a ntchito za atumwi, tikupitiriza nditu nkhani yabwino yokoma kwa basi. Munthu akafuna kuti aphunzire za Malemba Oyera ayambe kuwerenga buku limeneli la ntchito za atumwi. Chifukwa chani? Ndi mbiri ya mpingo wa Katolika. Palibenso mpingo wina pano, ndi mpingo wathu. Mbiri ya mpingo wathu ndiye ntchito za apostoli, ntchito ya atumwi. Nditi kumva kuti Paulo akuyenda maulendo wake, apatirikale pa ulendo wake woyamba. Ndiye akuchiritsa munthu. Akuchiritsa munthu modabwitsa. Anthu akudabwa adi kumamtenga, nkasiyanali pakati pa anthu akunja, kumamtenga ngati iyeyo ndiye Mulungu. Mulungu amene watsika pansi pano. Ndiye mafuna kuti amupangire nsembe. Unatenga ng'ombe funa kuti apereke nsembe. Nakasi Mulungu watsika. Anthu akunja kudabwa kuti Mulungu watsika pansi pano. Koma ife tisadabwe. Muthenga ubwino tamva ubwino lomwe kuti Mulungu watsika adi pansi pano. Osati pa Paulo ndi Barnabasi, ayi, watsika adi pakati pa ife Yesu Kristu. Yesu mpulumutsi adafika, adatsika adi. Ndiye uthenga wabwino ukutiuza nkhani yabwino kwambiri. Pacha ndanena kuti ntchito za atumwi ndi mbiri ya mpingo wathu.
mbiri ya mpingo wathu wa Katolika. Ndiye tikuona kuti dzina limene la Katolika ndiye kuti wapa malo ponse likupezeka, kawiri likupezeka, chifukwa wapa malo ponse ndiko kunena kuti uthenga wake wenyere kufika pa malo ponse. Ndiye pale okondeka, lero tikumva chani? Tikumva kuti Yesu akwauza anthu aja kuti ine ndimakhala mwa munthu amene amandikonda. Ndimakhala mwa munthu amene amandikonda. Munthu amene amandikonda amatsata malamulo anga, ndipo ine ndimakhala mwa iye, ndimadzionetsa kwa iye. Ndiye pali funso limene likutitandiza kumvetsa kuti Mulungu adadzadi pansi pano, anadzakhaladi pansi pano. Ati Yudasi anamfunsa kuti chifukwa chani mukufuna kuzionetsa kwa enawo osati kwa anthu onse? Osati kwa anthu onse. Ndiye kuti Yudasi anadabwa kuona kuti Yesu anati munthu amene amandikonda, munthu yekha amene amandikonda ndidzadzionetsa kwa iye, nanga enawo. Ndiye Yesu akuyankha poyera. Pano pamumve tsopano liwu lija la wapa malo ponse, universal. Ndiye kuti Yesu abwera kwa anthu onse, akunenetsa poyera. Pamene akunena kuti ngati munthu andikonda atsata zimene ndanena ine, Atate anga adzamkonda, ndipo ife. Ndikuti apatu Yesu kunena nato za iye ndi Atate ndi Mzimu Woyera, ife tidzabwera nkukazikika mwa iye. Tsono si munthu wina wapadera monga apostoli atumwi aja, koma anthu onse. Ngati munthu andikonda, wina aliyense amandikonda, ife tidzabwera kwa iye. Ndiye kuti iyeyo adzakhala wophunzira wanga, adzakhala atumwi anga. Yesu kubwera kuzakhazikika mwa ife. Akunenetsanso ndithu Ambuye Yesu, iye amene anabwera, taonani, adatsika kuchokera kumwamba kuzakhala pakati pathu, koma iyeyo sadzamgubwera kuzangokhala ngati munthu kumbali kwanga, akubwera kuzalowa mwa ifeyo, kudzalowa. Iye amene ali Atate mwa Yesu ndi Mzimu Woyera akulowa mwa amene amamkonda. Ngati anthu aja anadabwa kuti milungu idadza pansi pano popeza kuti anachiritsa munthu wopunduka wolumala, lero tikumva kuti nzoonadi Mulungu adatsika adi, ndipo akulowa mkati mwathu. Amene andikonda inenso ndizamkonda, ndidzatsata iyeyo, ndidzalowa mkati mwanga, ndidzadzionetsa kwa iye. Apale okondeka, nanga uthenga wabwino wokoma kuposa pamene pa ndiye pati. Tisadabwe kuti Yesu Khristu anabadwa pansi pano ndipo anadza pakati pa ifeyo ngati munthu. Tisadabwe, iye analinso Mulungu, ndipo pamene anabwera iye sanabwere kufuna kwake, anatumidwa chifukwa Mulungu adakonda dziko lapansi pano kwambiri, natuma mwana wake nadzakhala pakati pathu. Natuma mwana wake nadzakhala pakati pathu. Ndipo Yesu anati, si ndidzakhala ngati mmodzi mwa inuyo, wina apa wina kumbali, ndidzakhala mkati mwanga, chifukwa aliyense amene adzandikonda inenso ndidzamkonda, Atate anga adzamkonda, Mzimu Woyera adzamkonda, tidzalowa mwa iyeyo, tidzakhazikika mwa iye. Munthu aliyense. This is the universal church, ndi mpingo wapa malo ponse. Ntchito za apostoli buku limeneli likutiphunzitsa zambiri za mpingo wathu. Lero akutiuza poyera kuti iyeyo, Mulunguyo, anatisankha ifeyo kuti tilowe mwa iye, kuti iye alowe mwa ifeyo. Moyo wa Mulungu. Mwachidule, ineyo ndasanduka tempile la Mzimu Woyera. Ndasanduka tempile la Mzimu Woyera ineyo.
ndiye ngati ine ndasanduka tempile ndikuti mulungu walowa mwa ineyo, ineyo ndalowa mwa mulungu amene andikonda. Chuka kuti zoterezi zichitike pafunika chikondi. Abale okondeka, tipempha Ambuye Mulungu kuti timvetsetse nkhani imeneyi. Ineyo ndasanduka tempile la mulungu pamene mulungu adadza pansi pano nalowa mwa ineyo, wandisandutsa ineyo nyumba yake, nyumba ya mulungu, nyumba ya mulungu. Ineyo nyumba ya mulungu. Sanabwere kuzangokhala pena pake padera, anabwere kuti adzalowe mwa ineyo. Ndasandukadi nyumba ya mulungu, tempile la Mzimu Woyera. Ambuye tikuti zikomo chifukwa chotiululira lero chinsinsi chozama cha inuyo mulungu wokhala pakati pathu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.